Mơ̆ng anai ayŏng adơi kơmơi, bơni ayŏng adơi ƀôn sang, met wa, khŏm dŏ ƀing pla. Anŭn yơh hrơi anai hmâo mơnit mông, tơm dua ayŏng adơi mơi, tơdeh anŭn, ñu gah anih, Yên, Krông Pa. Kơ tơlơi mơdah, kơ tơlơi ruă ruê, tui hrơi anai dêh, kơ hmâo mă, kơ tơlơi anai ñu mơ̆ng anai anăp truh, tŏ mơ̆ng hrơi anai. Kơ dih anŭn truh gah anih Krông Pa mơ̆n. Yơh, pa. Yua anŭn, phrâo hrơi anai lĕ kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư tơdih arăng brơi tơlơi pơhing, arăng lĕ hiư̆m pă. Ƀing Yuan miền Bắc lĕ ñu trŭn lu mă ƀing ñu yua ling kơhan. Hmâo lăm sa tlam anŭn lĕ sa mông ñu pơtrŭn ñu đuaĭ lĕ hmâo 20 boh teh čơ mơnuih soh. Bă bă ta ñu mŭt mơ̆ng plơi ñu yua plơi Wai. Plơi Wai anai gah plơi Ku anai met wa. Plơi Ku yơh. Plơi Ku, plơi Wai. Plơi Gri, plơi Wai anŭn. Ƀơi anŭn gah kơdih Ia Nueng. Plơi Ku anŭn. Yua anŭn, yua hơget lĕ. Ih thâo mơ̆ hă. Anŭn ñu tơña kơ anŭn. Lĕ pap ñe kơmơi dŏ anih ataih anai mơi thâo, kơ anai mơi thâo lĕ anăp anai. Yua dah ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, arăng kiăng trŭn. Arăng kiăng trŭn pơ Hà Nội anai lĕ kiăng trŭn truh pơ anih vùng Tây Nguyên tơlơi hmâo bruă tơlơi pơtuh pơphao anŭn. Ñu yua mă mơ̆ng lơ 20 truh lơ 21. Ƀing tơpul mă bruă mơ̆ng Quốc hội Mỹ tăm anŭn, ƀing tơpul ñu yua nhân quyền. Trŭn tơña tơ ñu, hiư̆m pă ta krăp lăng tơlơi anai. Pơ anai tơlơi anai ñu lĕ pơ anai, anai tuh tơhan hiư̆m pă. Wơ̆t lĕ tơlơi tơhan lĕ. Ñu tuh lĕ, ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ta rŭng. Anŭn yơh ñu tuh tơhan. Ƀu djơ̆ riêng kơ plơi anŭn lu anih pơkŏn. Đa ñu lĕ măt lu ñu pơtŭ mơnuih mơ̆ ñu lĕ anŭn. Anŭn tơ. Yua anŭn tơlơi anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmâo pơdah rơ kơmơi, mơi hmâo ruă ruê. Anŭn tơlơi anai lĕ tơdah pă nao pă dŏ, krah mlam, ƀôdah anŭn anăm hmư̆ arăng hĭ iâu ih ôh. Yua anŭn Jrai News Free anai lĕ mơthưr pơtă brơi kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta brơi ih thâo mơ̆n, ƀuh pơklă laih. Ră anai Yuan ñu rŭng yơh. Mrô sa mơi kiăng pơtă kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ngă bruă kơnuk kơna Yuan. Mă mơ̆ng Phú Yên truh pơ Kon Tum. Ană Jrai Bê ta brơi ih thâo răng. Ƀing ih anăm ngă ană ƀôn sang ta pô ôh. Mơjưh mơdơi hĭ. Ră anai ih ñu arăng pral ih mă bruă Yuan ih hŏk Yuan djru kơ ih. Tơ ta djai brŭ Yuan mơ̆ng ngui tao lah. Yuan ñu kơnơ̆ng ñu pia anai ñu dah ih ngă bruă công chức nhà nước ñu anai čuh mă ñang ñu mơ̆ krŏng ih truh dah ôh dah ta djai. Gơ̆ mă thơ anŭn, gơ̆ thơ prăk ñu ƀôdah tŭ, dah tŭ. Ngui ôh. Jrai ta mơ̆ng tlam truh dah ta tŏng anai čing dah hmâo tơlơi đaŏ. Dah hmâo, dah hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Hiư̆m pă ñu iâu lĕ Jrai ta adoh. Ƀing Yuan hmâo, Yuan đuaĭ dar anŭn đôč. Anŭn hrơi anai ñu rŭng ñu lợi dụng ană ƀôn sang ta lu kơ mă. Yua anŭn tơ ƀuh hmâo pha ria lĕ ih thâo mơ̆ kring ih tơm đơi mă bruă Yuan hmâo mă 100 čô. Ƀing bruă Yuan lĕ ƀuh hmâo 100 čô tơ lu yơh, ană Jrai Bê ta. Lu yơh. Ba kơ thâo abih yơh. Tơ ngă anŭn ba phó chủ tịch, ngă bí thư, tơ ngă công an xã, ngă công an viên, ngă công an ba huyện, ba tỉnh lĕ kơ thâo abih yơh. Gah kơ anai anŭn. Pô ƀing đaŏ kơ thâo abih mơ̆n. Anai anŭn, ană ƀôn sang kơ mơ̆ đa arăng tơña lĕ thâo mơ̆ sa anŭn đuaĭ Thái Lan đa ñu lĕ đa tơña mục sư wơ̆t. Ƀing đại sứ mơ̆ tơña. Ñu lĕ đa, ñu lĕ pơthâo, yua kơ ñu huĭ. Ñu hrah đuaĭ. Ñu huĭ yơh anŭn. Samơ̆ ta abih bang bruă, abih bang ană ƀôn sang ta tar ƀar lŏn ala dih. Tơlơi arăng tuh tơhan anai. Ñu yơh tơlơi hruh tơm sao mơ̆ng lâo lĕ kơ tơ kơđŏng kơ tao ih. Anai arăng tơluh yơh hruh, ñu lĕ ñu rŭng yơh. Rŭng yơh. Tơ ñu tuh anŭn tơhan tơ ñu ngă lĕ. Bơ anŭn arăng tăm lơ 11 blan 6 anŭn. Ƀing arăng nao pơnah dua boh să anŭn. Ƀing ñu thâo ih. Gah ñu thâo lĕ. Dua dơ̆ng mơ̆ arăng pơnah dua boh să anŭn. Yua anŭn pơnah ƀơi čar ala dih. Năm dơ̆ng hĭ sang ƀơi lŏn ala kơ anŭn. Ngă anŭn, năm dơ̆ng hĭ sang să ƀơi hmam dih kơ anŭn. Tui anŭn hơdip kơ hmâo lĕ. Anŭn yơh. Lĕ anŭn dơ̆ng čŭk hĭ lĕ ƀu hmâo bồi thường yua kơ ană ƀôn sang ôh. Tuh anai čră aksit. Anai jing ƀôn sang ñu hmâo lĕ anŭn hơdip ôh. Tơlơi brơi ană ƀôn sang ta anŭn hơdip hăng hmam dih, hăng lŏn ala anai. Yơh, yơh. Ƀing ñu hai anŭn thâo ƀlŏr anai. Djŏp mơ̆ng anai sĭ pơ dih mă, mơ̆ng dih sĭ pơ dih sĭ, sơkai sĭ anŭn. Thăm ô, thăm nhung. Ngă yơh anŭn ñu hơi. Pô ană Jrai Bê ta, kơnơ̆ng djă kŭk djă wang anai ta. Tơ mơ̆ anai, hmâo tơlơi rŭng anai, ană ƀôn sang ta hmâo đăm čih an anai, lơ 11 ñu hmâo hơi tuh pơphao. Pô met wa ta kơ tơlơi tơm dơ̆, tơm mơ̆ng tơm brơi tơm dih anŭn, mơ̆ng thun lơ, mơ̆ng đưm anŭn, ƀu brơi ôh. Pô anai čơ, ƀu brơi yơh ngă ƀôn sang đĭ dih mơ̆ng klŏng lĕ ngă lŏm ta yơh. Jing ană ƀôn sang hmâo anŏ lĕ hơdip ôh, đuaĭ Kampuchia Thái Lan arăng ngă abih. Anŭn yơh. Anai jing ñu lĕ dŏ hơdip, kông gleh mơ̆. Tơdah ta nao kông djai mơ̆, lơ tơ kông djai mơ̆. Ngă anai brơi abih bang ană plơi pla ƀôn sang brơi arăng rŭ brơi đĭ, lăng brơi ƀô̆ mơta ñu, lăng brơi mơ̆ ană ñu hơi. Arăng čang kơ arăng sir brơi lŏn ala anai, čang kơ lĕ ngă. Ñu čang, tơm lơ ñu čang ngă anŭn kơ ƀuh mơ̆. Tơm ñu lĕ khủng bố, anŭn ƀing khủng bố ñu ƀu thâo phaih đĭ lâo anŭn. Ƀing khủng bố. Ƀing khủng bố lĕ ñu nao dŏp mơtam gôm ƀô̆ mơtam, ta nao mơtam yơh, pơnah mơtam tlă, anŏ kơnong mơtam, ƀai ƀơ̆ng mơi mơtam. Anŭn ƀing khủng bố. Lu lu anŭn ñu nao. Lu lu anŭn ñu nao. Ƀă quân đội ti anŭn ñu nao. Anai kơ năm dơ̆ng hai sang ƀă anŏ sang să, ngă hai ƀing ƀan, ƀă lŏn hma kơ. Tui mơ̆n anŏ ti. Tơm ñu lĕ ta khủng bố, khủng bố, khủng bố. Yuan ƀlŏr. Yuan ƀlŏr ƀuh ƀuh yơh cộng sản pô. Tơm anai lĕ, yơh tơlơi arăng tơluh yơh lĕ hruh ñu. Ñu rŭng yơh anai. Tơm ñu nao hai ƀôn sang anai, hai ƀôn sang nao ngă lĕ. Ñu ƀiă ană tơhan, ƀiă ană phao, ƀiă ană stang. Yơh ƀôn sang pơblah ñu lĕ. Ƀôn sang pơblah ñu. Ñu pơhuĭ ƀôn sang kơ. Pơhuĭ ƀôn sang kơ. Lĕ tơl ñu mơ̆ pơhuĭ anai. Tui ta ƀuh anai mĕt wa. Ñu pơhuĭ anai lĕ ñu mĭn ñu pơhuĭ ƀôn sang, ƀôn sang huĭ thâo kơ ñu. Kơ ƀôn sang kơ hmâo phao kơ ƀôn sang huĭ kơ ñu. Kơ ƀôn sang ƀu hai dua ƀĕ tơngan kơ đĭ anŭn kơt hmâo huĭ kơ ñu anai yơh. Anŭn yơh. Kơ ta ƀuh ñu rŭng prŏng mă mĕt wa. Rŭng prŏng lĕ anai. Anai trŭn djăp anai yơh mơ̆ ƀing yơh. Djăp anai yơh. Trŭn djăp anai yơh. Ngă trŭn. Yơh arăng lĕ ngă tơlơi soh anŭn mơ̆. Aseh pơlăm kru, yơh arăng lĕ lah. Aseh pơlăm kru hĭ. Pô pơdjai ană ƀôn sang ta pơdjai laih anai. Krư̆ ƀing đaŏ ta krư̆ laih anai. Arăng kâo anŏ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn arăng brơi pŏk ƀing đaŏ. Arăng lĕ pŏk ƀing đaŏ. Lĕ anŭn, brơi lĕ ngă kơ anŏ ană ƀôn sang. Brơi anŏ ƀôn sang rin lơmon lơpa anŭn brơi anŏ ƀơ̆ng huă brơi tơl tơm tơl tơl yơh pŏk khô lĕ mơ̆. Čang dân giàu nước mạnh xã hội công bằng. Ñu lĕ văn minh, dân chủ ñu lĕ. Kơ tui hmâo lĕ. Ƀôn sang tơnap tlih tlian yơh đĭ tih ƀơi lĕ mă mơ̆ lu yơh tơlơi ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Anai ngă hma anai kơ đăm ƀing sô. Lĕ mơgi kơ pơdah anŏ ƀing lâm trường ƀiă anŏ kơ đăm ƀing sô ƀơi ruh hma ƀôn sang ƀơi lĕ. Mơgi kơ pơdah đĭ. Kơ pơdah đĭ anŭn brơi ƀuh, ƀu gah anŏ krong pa mơ̆ dih. Lĕ ƀah hma kơ đăm ƀing sô. Kơ tui pơ̆k. Anŏ kơ đăm ƀing sô mơ̆. Mơ̆ sô mơ̆ anai. Mơ̆ sô mơ̆, ƀu brơi phă rơ̆ng, anŭn ƀuh ñu mă abih lĕ kơ pơprŏng. Ƀuh tao ñu phă abih lĕ. Dŏ sa lŏn tač. Dŏ sa lŏn tač yơh. Anai ñu tơlơi, anŭn ñu mă abih lĕ, mă ñu mă hlô mơnơ̆ng ñu mă mơ̆ hŏ. Mơnuih mơnam ta pơdjai mơ̆ hŏ, krư̆ mơ̆ hŏ. Ană čơreh ƀiă ta tĕt san phă hĭ, sang ană ƀiă abih hŏ. Nao sa răp sơut pơdjai mơ̆ hŏ. Jing tơlơi. Wơ̆t arăng pơmtuh anai, anai kơ ƀuh huĭ. Ngă djă ană phao anai, pơhuĭ ƀôn sang kơ, tơm arăng ƀuh yơh, ƀơi anăp dih. Ơi Adai ƀuh yơh. Ƀing kơnuk, ƀing kơnuk kơnăk ƀuh yơh, hơdră cộng sản ngă. Anai tơlơi abih bang mơ̆, tơm brơi tơm dih mơ̆ đĭ dih pơr, bye bye không người lại mơ̆ či ngă Kampuchia. Ñu mĭn Kampuchia dŏ mơ̆ Yuan anŭn ñu mĭn lĕ, lĕ put yơh anŏ čam anŭn ñu mĭn. Lĕ put yơh čam anŭn ñu mĭn. Pin kơ rơi jrưh rơi. Arăng thâo yơh đar, tam ñu ƀlŏr. Yơh anŏ arăng khăn ču mrĕ mơ̆ yŏng djai ơi tê mi prim anŭn. Yŏng djai tơ tip mơ̆. Anŭn anai. Yơh tơlơi lŏn ala ană Đêga tam mơ̆, anŏ lĕ put ñu. Čam mơ̆ lĕ put ñu. Arăng mơ̆ lĕ put ñu, arăng thâo yơh. Ta hăng ƀing mĕt wa khŏm dŏ dŏ čar ñu lĕ put ñu mơ̆. Mơ̆ lĕ, arăng ƀuh abih lĕ yơh, arăng phaih abih lĕ yơh, bruă anai. Tơm mơ̆ bruă anai arăng pơčang lĕ bruă, kơ ană plơi pla ƀôn sang thâo. Arăng ček ĕp lah anai, hơdră cộng sản anai ngă. Arăng lĕ ƀuh lĕ ƀuh dơ̆ng, ƀuh lĕ ƀuh dơ̆ng, arăng čang ƀuh nanao anŭn, hơdră ñu ngă. Tơ hrơi dih anŭn. Arăng khăn kơ pai arăng lĕ anŭn, tơ hrơi dih kơ sung. Hăng tor. Sung glung ñu lĕ. Sung. Anŭn, anai abih bang mĕt wa khŏm tuan ta mơi hŏk mơak, đa dŏ čar Mi čar Prang, ih đăm lĕ put ôh. Đa dŏ anai yơh mơi anai, hlơi mơjang, hlơi mơgang brơi mơi, hlơi djru brơi mơi. UN, Liên Hợp Quốc, quốc tế mơgang djru brơi ta. Anai tơlơi brơi ƀơ̆ng huă anai, anŭn mơ̆ thun ƀai rai pă tơ arăng brơi tơlơi ngă anŭn. Đăm kơnang Yuan, Yuan ƀlŏr ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ. Yuan Thiệu ƀlŏr mơ̆, pơdjai mơ̆ mĕt wa khŏm tuan ta. Yuan Bắc pơdjai anai, ngă mơ̆ kơ ta. Ta dŏ pơ anăp anŭn pô hlơi ta dŏ kơnang dŏ mơjang, hlơi rông peh ta. Tăm mơ̆ tŏ tip, mơ̆ tơlơi pơhiăp brơi mơdah đĭ anai. Ta brơi ƀơ̆ng huă hăng gơ̆, lĕ nao đŭt, ta lĕ đŭt ană kơčô ană kơčĕ adih. Ta lĕ, ñu anai yua anŏ mĕt wa kơ tơbrơi kơ tăm dih ñu lĕ. Đưm mơi dŏ hăng Thiệu, ngă hlŭn Thiệu. Mơi dŏ hăng anŏ cộng sản anai, ngă hlŭn cộng sản. Mơi dŏ hăng anŏ Prang đưm lô, mơi ngă hlŭn mơ̆. Bơ anai dơ̆ng, hlơi thâo mơi ngă hlŭn anai, anai, ih khai ƀơi ngă ba čơl kơm ñu lĕ anai. Ih khai ñu nao đầu tư kơ ană ƀôn sang ngă lĕ, ngă plôm, ngă mơkai, ngă tor. Ñu anai, anăp anai dơ̆ng Trung Quốc tơ hơi ngă hlŭn anai. Anai ñu lĕ. Ngă mơ̆n, ngă hlŭn Trung Quốc tơ ñu lĕ. Ñu lĕ ngă hlŭn Trung Quốc tơ anai ñu lĕ. Ñu ƀơi lĕ. Ih khai anai lĕ. Anai, lĕ abih bang mĕt wa. Việt Cộng sản, Cộng sản anai, Yuan kinh tế anai Cộng sản mơ̆. Trung Quốc Cộng sản mơ̆. Tơm tơlơi čang duah tơlơi ngă, tơlơi mơak lĕ, yua arăng lĕ mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ tự do, yua arăng tơ mơ̆ čar Mi kơ mơ̆. Ta duah tơlơi ngă lĕ čar Mi yơh. Abih bang mĕt wa khŏm tuan ta kơnang. Kơnang, ta nao pơ Mi lĕ kơnang kơ Mi yơh. Mi tip tip ta. Lĕ ta dŏ tăm Cộng sản, Cộng sản ta ih sui lĕ ta. Ƀu ta dŏ čar anai tĕ mă mơ̆. Tĕ duah mơ̆, tĕ duah pin mơ̆. Đa. Tơ mơ̆ tơlơi lĕ brơi tơlơi pơhơdip kơ ta lĕ. Rông pơ brơi ta lĕ. Lĕ anŭn pơtô pơblang brơi ta lĕ. Brơi anŭn kơnăm ƀơ̆ng huă anai dih kơ anăk ƀôn sang lĕ. Mơ̆ng mơ̆ tơlơi pơtô anai kah. Ñu lĕ brơi lŏn kơ anăk plơi pla. Kăp brơi lŏn tơ anai. Kăp brơi lŏn. Lĕ anŭn brơi. Ƀu mơ̆ng tăm brơi tăm dih anai ngă lăm ngơ ngă ƀu thâo ôh. Pơdjai anŭn brơi, pơdjai met, pơdjai wa, pơdjai yă ta. Pơdjai arăng lĕ kŏ arăng boh hlâo arăng yap met wa khŏm tuan tăm mơ̆ng anăm đa ra hlâo. Ƀing tha, ƀing wơl kơ ƀông, wơl kơ ƀe tơmong ta. Mơ̆ ta. Ƀing tŏ kơ čră, ƀing bum ta, djơ̆ mơ̆ng hlâo kơ ƀuh abih yơh. Kơi lĕ kơ djai djai lĕ. Abih abih mơ̆. Ñu ngă. Tơ ƀuh dơ̆ng, yă ƀing thâo ngă, yă ƀing e, thâo e lĕ, yang tơpă kia dih. Ƀing đơm đơm lŏ hơdip 80, 90, 100, đa 120. Yơh kơm yă, yă pơen anŭn. Wơl kơ ƀông kơ ƀe lah. Anŏ hơdip. Anŏ sui tơlơi ƀe. Ƀơ̆ng ñăm hrup ñăm plang anŭn. Anai lĕ hơdip hăng Yuan đĕp ak lĕ. Ƀơ̆ng ñăm nong, ƀơ̆ng em mem, ƀơ̆ng el mă lĕ. 50, 40, 30, đa 12, đa bị ung thư yơh, mă keng anŭn. Plơ̆t mă keng mĭ ung thư dơ̆ng. Ung thư yơh. Lĕ, ƀuh yơh, hơdip Yuan ngă. Yuan pơrai ta, pơdjai ta ƀu brư̆ anŭn. Yuan anai ngă pơdjai tơlơi gom, ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Anai abih bang ƀôn sang ta ngă bruă Yuan anŭn lĕ mơak ƀu yơh hơdip hăng Yuan ñu. Hơdip hăng Yuan ñu ƀu thâo ƀuh ôh, hrăp hrăp ngă kơ ta lĕ. Hrăp hrăp ñu kơ. Hrăp hrăp ngă kơ ta lĕ, ñu tơ arăng pơwir anŭn. Anŭn lah. Anai tơlơi abih bang. Yua ƀôn mơ̆ ƀing mă oanh anai, mă leo anai, mă suan anai. Ngă čô tĕč kơ ñu hơi anŭn, ngă bruă kơ ñu hơi anŭn. Djai mơ̆. Wa arăng pơdjai mơ̆t lơ ta thun hlâo. Djai ƀă ƀeo abih. Ƀĕ lĕ tơđet kơ anŭn, anŭn thâo ru tui ñu plư, thâo lĕ plư păng ta. Anai anŭn ñu anai. Brơi lĕ, ngă mơ̆n, ngă ƀing mluk mluk anŭn, ngă bí thư. Ngă bí thư anŭn ñu sô rut anŭn, kơ ƀôn sang prah ƀôn. Tơ ƀôn, mơ̆ mă ƀôn sang anŭn, ƀôn sang anŭn kơnang mơ̆n anai. Ih djru pơ anai, lĕ pơ anai. Ta ngă soh anŭn, anai kâo thâo djru. Tơ ƀuh lĕ kơnang jang kơ anăk ƀôn sang lĕ. Lĕ kơ ñu hơi lĕ ngă bruă pơsă ƀĕ lĕ. Anŭn lĕ. Ngă pơ huyện lĕ. Tơ ƀuh ta. Anai yơh ơi mă hlăt kơ. Lĕ kơ mă mlei ƀŭk. Anai ñu lĕ tháng 3 anŭn ƀu nao blah anŭn ñu lĕ. Mă mlei ƀŭk anŭn. Blah yơh, ta lĕ mơ̆ teh rai yơh, blah yơh. Kâo ƀu huĭ ôh, kâo lĕ, kâo mơ̆ ơi adai. Kâo ƀu huĭ ôh. Tháng 3 ñu rai, mă arăng rah ruăč kŏ ñu, ñu rơbat yơh, mă. Anai kâo tháng 3, tháng 3 lĕ, anai tơ ƀuh anai. Tơ ƀuh. Mă mlei lĕ, tháng 3 blah, blah anŭn ñu lĕ. Mă mlei ƀŭk lĕ, ƀôn ƀan, să El Sai, ñu sĭ pơtâo. Sĭ pơtâo, ƀu anŏ, mơtiah đĭ, tăm brơi tăm dih anai. Lĕ anŭn dơ̆ng, biă anŭn Yuan dŏ krah ƀôn, sĭ công ty ƀu krah ƀôn anŭn, arăng brơi prăk kơ ñu sai sang ñu, ƀu ƀôn sang. Čŏk, čŏk, čŏk hĕ. Ƀing ñu klŏng mơi kuet, teo mă ană plơi pla ƀôn sang, mă adih, ƀu lăm tak tŭ, kŏp mă phak đa 20 triệu, đa 10 triệu, đa 5 triệu, ngă kơ ƀôn sang lah. Tah mơta yơh, ƀing ñu lŏng kuet hĕ, lư̆ hơi, ih tơ hơi. Ƀing anŏ ih thañ hơi anŭn. Anai kơ dih kơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lĕ ñu či ƀuh tĭm bruă ñu ngă anŭn. Ƀuh abih yơh. Arăng mơ̆ lĕ lĕ či nao. Kâo pơ anŭn kâo thâo abih yơh. Anai sĭ anŏ ih Xuân, ih Xuân mă Việt lĕ. Sĭ anŏ lŏn ƀôn ênan kơ ƀôn ênan dŏ ƀôn Sơdê, ƀôn Tơčŭ, ƀôn Hŏ, ƀôn Kha dih. Ñu dơ̆ng anŏ kĭ anai Yuan brơi ngă pơtâo. Anŏ brơi Yuan dŏ pơkrah ƀôn dơ̆ng. Anai kơ lĕ abih bang. Tơlơi Yuan ngă pơ anŏ đăp anŏ sông Mơha dih. Yuan pơđŏh anŏ cánh đồng đeh pơ Tây Hòa dih dui mơ̆. Pơ lĕ pơ mơ̆ tơ kơ biêng hŏ anh pơ tơnăn anŭn mơ̆. Tơ mơ̆ pơđŏh anŏ ngă brơi cánh đồng kơ ƀôn ƀan ƀôn pôh pran kơ mơ̆. Ƀu dui lơi. Ƀu dui lơi. Ƀuh pơtâo pran abih arăng mă. Čơ tăng ah anŭn. Ƀu kơ biêng anŭn. Đưm lơ mơ̆ yăm tăng, hiư̆m mă tor, hiư̆m mă kan, ană čreh ƀe ta hiư̆m kreo mă, hiư̆m păt mă ih. Kan reng ta lu. Anai kăn jao kăn anŭn ƀuh ta, abih bang ƀuh ta. Lĕ met wa khŏm tuan tŏng, pơdjai abih peh lĕ pơkek, ƀing tơđet tơđet, anŭn mă ƀing tơđet anai đa, thâo hiư̆m ngă čơkê, thâo hiư̆m ngă djŭp anŏ, anŏ thŏk lak, thâo djŭp anŏ. Hơnai dơ̆ng thâo ngă anŭn dơ̆ng. Ôi, kâo lĕ ngă tra đa, tra đa anŏ, kơ čơkê dơ̆ng, kâo lĕ thâo lung ta yơh, ngon abih yơh, sơhưt abih yơh, ană plơi pla ƀôn sang. Anai kâo lĕ yơh, ană tơđet anai, tơđet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ mĕ ma. Mĕ ma ƀu hmâo anŏ dram gơnam anai. Brơi sĭ rơmô, brơi sĭ hma, sĭ lŏn brơi dih, brơi dih anŭn tlă arăng, jrăm arăng, pơdih, đa čuh đa dih đa. Anai kâo lĕ tơđet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ mă lŏn. Anai lŏn, čơ lŏn pơ čơ ƀơi ƀơi čơ lŏn gơnam lŏn. Anŭn struh lŏn. Anŭn ta lĕ anai ta rơngot. Rơngot yơh, kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anai, bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, ta rơwe ta ƀuh lu kơ ană ƀôn sang ta, lĕ lu kơ Yuan plư djai ta, ñu djai mơ̆ng tơlơi bruă mă, ñu djai mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Sa anai ƀu djơ̆ mơ̆ng hơgŏm ôh đah dong ayŏng adơi. Yơh, yơh. Anŭn Jrai New Free lĕ hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi ah, mơ̆ng mơnit mông ƀơi mơđung dơ̆ng hăng grăp mơnit mông brơi ană tring ta thâo. Mơ̆ng hŏk mơak ƀing ih kăp lăng, tơdah ih lăng mơi ruă ruê hăng tơlơi kâo pơgăl ƀôdah kâo pơtŭm nŭm ôh ƀing ih tơña kơ lĕ kơ mơi ƀing lŏn gŭ anŭn, laih dơ̆ng kah pha lu mơnuih thâo dơ̆ng. Bơni kơ ta ƀă anih kơ ƀă blai.